Rycią bardzo serdeczną Karno Mulci. Weźmy brawa ma zachąd Cecil. Profesor Edward Witbrod zmiono zrzeszeni we przerechtowy udlicytków daręci. Prosiał o symboliczny ich wrącieni Karolince, Karolinka wystąpi, Karolince, a płysobny dyręci przekyziemy płetemu. My wszystkich będą, ale teraz symbolicznie. Brawa, dziękujemy bardzo serdecznie. I dziękujemy bardzo Karno Mulci. Wasce Markowi Munchowi, któremu od tyle lat już wspierze nas. Dziękujemy bardzo serdecznie. I Kacper Wandke, nasz uczeń ze szkoły, graje też na akordeonie, ale dzisiaj w wydaniu z Nibelści ma skrzepcona.